Hello guys, itya moikhan yate Chidigong Misetkhiung ward te ahi kena ase. Itu government pura na Imnalong laga side pura hall ekta banai kena ase. Itu sabole aha aro apuni khan logot bi dikhabo koina moi duijon aha ase de. Apuni toh kot pura ahisile? Moi Dimapur pura ahise. Tai Dimapur pura aha ase koise. Saman ani ase. Itu pura tai bi jaga tu dikhabole aro moi bi itu apuni khan logot dikhabo koina itu loi kena ana ase de video tu. Itu pura itya hall tu dikhai dibo, itu ase community hall. Itu kenika style ase, alag style bunai ase de, itu huru huru koina na iman cute cute bunai ase de. Aru itu tu hall dangor ekta tu complete hoi ase. Bishi dangor pura, bishi bhal pura bunai ase de. Aman Chidigong area khan bi kunuba toh ghor te thake, itu khan nadikhe, itu pura moi dikhai dise de. Aman Chidigong area manu karne bi aru pura dunia te aman pura Nagaland bitor te bi apuni khan sabi, itu community hall bhal ekta bunai ase. Itu khan bathroom iman bhal bhal para bunai ase. Joldi khotom hobo. Dhumadhum kam chalu kuri ase. Etu para apuni khan kun kun sai ase, apuni khan comment te janai dibi. Aru kot kot para sai ase, comment te janai dibi. Aru kun notun ase, apuni khan subscribe kuri lobi. Apuni khan support kuribi, moi aru ki ki ase, Manchidong area te ki ki ase na, etu dikhai thakibo. Pani gorom kuri ase na sabji banai ase? Bhat. Etu kam kura laga mistri khan ase. Apuni tu kot para aha? Bokajan. Bokajan. Ki? Center. Center. Acha, acha, acha. Kiman jon ase apuni khan? Ami khan char jon ase. Thik ase, thik ase. Thank you.